Ratas, Politsei- ja Piirivalveameti peadirektor Elmar Vaher ning Riigi Infosüsteemi Ameti peadirektor Taimar Peterkop. Ja alustuseks sõna peaminister Jüri Ratasele. Auväärt ajakirjanikud, kõigepealt ma ütlen teile kõigile suur tänu, et olete saanud tulla täna siia nii õhtul ja hilisel tunnil ja nii väikse ette teavitamisega. Loomulikult vabandan selle ees, aga see kutse ei ole olnud niisama, vaid see palve teile ja see kutse on tõsisel teemal. Eesti riik ja Eesti e-riik on meie ühiskonna kindlasti lahutamatu osa. See läheb kindlasti edasi ja see tee ei muutu. Meie e-lahendused on meile võimaldanud aastaid kiiret, mugavat, säästlikku asjaajamist. Ja ma olen täiesti veendunud, et nii jääb see kindlasti ka tulevikus. Ma kinnitan teile, et tänane valitsus panustab meie e-riiki iga päev, et seda arendada, et seda muuta turvalisemaks. Me oleme alati panustanud meie digitaal lahenduste turvalisusesse, sest Eesti e-riik tugineb usaldusele. Usaldusele ja avatusele, millega ei saa mitte üks gramm riskida. 5. septembril toimunud pressikonverentsil ütlesin, et avastatud ID-kaardi turvarisk on seni kõige tõsisem häirekell meie ID-kaardi toimimises. Samuti lubasin, et valitsus toetab igati lahenduste leidmist ametkondade ja erasektori koostöös. Ma soovin siiralt tunnustada kõiki asutusi ja kõiki inimesi, kes on panustanud kahe viimase kuu jooksul iga päev, et turvariski ületamisse anda oma panus ja tehtud töötunde ei ole loetud. Oleme arendanud riiklikke e-teenuseid ning välja töötanud sertifikaatide uuendamise tarkvara, et tagada Eesti inimestele vajalik e-teenuste maksimaalne toimimine. Eesti on ennast näidanud seda väljakutset ületades tugeva, kindla ja võimeka e-riigina. Oleme iga päev ja iga tunniga lahenduste suunas edasi liikunud ning sel nädalal algas turvariskiga ID-kaartide sertifikaatide uuendamine. Näiteks täna on juba uuendatud selliseid turvariskiga ID-kaarte ja neid sertifikaate üle 15 000 kaardi. Ja teiste inimesed, auväärt ajakirjanikud, ma kindlasti vabandan kõigi meie riigi kodanike, kõigi meie riigi inimeste ees, kellel pole õnnestunud süsteemi suure koormuse tõttu oma ID-kaardi sertifikaati interneti teel uuendada. Samuti ma tänan neid inimesi, kes on kannatlikult oodanud, olgu see siis Politsei- piirivalveameti teenindus saalides, ja on mõistnud, et tegemist on erandlik olukorraga. Mis on tänaseks muutunud, miks see pressikonverents on kokku kutsutud? Sel nädalal avaldasid Tšehhi teadlased oma uurimustöö täies mahus. Meie eksperdid ütlevad, et ID-kaardi kuritarvitamise risk on nüüd tõusnud kriitilise piirini. Turvariski ära kasutamine on muutunud reaalseks. Seetõttu peame astuma uusi, konkreetseid ja selgeid lahendusi pakkuvaid samme, et kaitsta Eesti e-riiki. Valitsus on ID-kaardi turvariski küsimust viimastel kuudel korduvalt arutanud. Tänane kabineti nõupidamine RIA ja PPA esindajatega kestis üle 5 tunni. Me kuulasime ära Politsei- ja Piirivalveameti, Riigi Infosüsteemide Ameti, Sotsiaalministeeriumi, Tervise- ja Heaolu Infosüsteemikeskuse, Siseministeeriumi Infotehnoloogia
ja arenduskeskuse direktori, Justiitsministeeriumi registrite ja infosüsteemide keskuse direktori ning Rahandusministeeriumi infotehnoloogia keskuse direktori ettekanded. Arutelu tulemusel otsustasime toetada Politsei- ja Piirivalveameti taotlust peatada turvariskiga ID-kaartide sertifikaadid reede öösel kell 24.00 vastu laupäeva. Ja neid ID-kaarte on umbes 760 000. Ma kordan üle, et neid turvariskiga ID-kaarte on 760 000, mitte 1,5 miljonit. See on ainumõeldav otsus, sest meie kohus on kaitsta meie inimeste andmeid. Inimesed on usaldanud oma andmed riigi kätte ning me peame neid kõige turvalisemalt hoidma. Eesti riik ei saa lubada ID-kaardi omanike identiteedi vargust. Teame, et sertifikaatide sulgemine tähendab ebamugavusi. See otsus ja see toetus ja see arutelu pole kindlasti sündinud kergelt ja kergekäeliselt. Aga me peame kaitsma oma inimesi, oma ettevõtteid ja Eesti e-riiki. Jätkame turvariski ka ID-kaartide sertifikaatide uuendamist interneti teel ning Politsei- ja Piirivalve ameti esindustes. Kõigil inimestel on jätkuvalt võimalik oma sertifikaate uuendada ka pärast peatamist. Kaugu uuendamise võimalus, auväärt ajakirjanikud, palume siin väga teie abi selle info edastamisel. Kaugu uuendamise võimalus luuakse kuni pühapäeva õhtuni arstidele, riigi õigusvaldkonnas töötavatele inimestele, perekonnaseisud toiminguid tegevatele inimestele ning inimestele, kes kasutavad kõige rohkem ID-kaarti ja ID-kaardi abil erinevaid e-teenuseid. Nii tagame Eesti riigi e-riigi turvalise ja võimalikult sujuva toimimise. Alates esmaspäevast on kõigil avatud lisaks Politsei- ja Piirivalveameti esinduste uuendamisele ka kaug uuendamise võimalus. Valitsuse nimel ma kindlasti väga tänan ka Politsei- ja Piirivalveameti peadirektorit ja ametit, et ta on teinud otsuse, et Politsei- ja Piirivalveamet avab lisaks oma esindused ka laupäeval ja pühapäeval, et inimesi teenindada ja vajadusel on valmis minema ka vähemalt kolme suurema meditsiini keskuse või haigla juurde. Ma rõhutan, et ID-kaarti ei pea uuendama need inimesed, kelle ID-kaart on välja antud enne 16. oktoobrit 2014. Inimesed, kes kasutavad ID-kaarti ainult isikut tõendava dokumendina. ID-kaart töötab edasi isikut tõendava dokumendina ja need inimesed, kes seda ainult selles funktsioonis kasutavad, ei pea uuendamist tegema. Uuendamist ei pea ka tegema inimesed, kes kasutavad ID-kaarti ainult näiteks digiretsepti väljaostmiseks apteegis ja inimesed, kes ei pea kiirustama, kes kasutavad mobiili ID-lahendust. Neil on uuendamisega aega järgmise aasta 2018 märtsikuu lõpuni. Lisa info, kellel on seda vaja saada, kas kodumaal või väljaspool Eestit viibivatel inimestel, on telefonil 612-3000 või aadressil www.ppa.ee. Adena. Elmar Vahel, palun. Jaa, head ajakirjanikud. Nii nagu peaminister ütles, tuginis Riia ohinnangule ja olles arutanud ID-kaari turvaliriski realiseerumise võimalust tagajärgi Vabariigi Valitsusega täna pikalt on otsustanud siis teha ettepanek peatamiseks, ID-kaardi sertifikaatide peatamiseks. Need on väga rasked valikud, aga olen kindel, et see on ainuõige otsus. Ja kordan veel üle, tegemist on siis nende ID-kaartidega, mis on väljastatud vahemikus 16. oktoober 2014 kuni 25. oktoober 2017. Neid kaarte on täna kella kuue seisuga umbes 760 000 kaarti. Otsus läheb välja täna selle otsuse realiseerimiseks kulub meil aega 24 tundi. Ja nii nagu ka peaministri ütles, et realiseerumine siis homme südaöö paiku.
Peatamine on tingitud ohuhinnangust ja võib-olla paar sõna siis Taimari poolt, et ohuhinnangust täpsemalt. Tere õhtust. Ohuhinnang on muutunud senisega võrreldes siis nii palju, et see Tšehhi teadlaste esmaspäeval avaldatud töö selle põhjal on meile seni arvatust lihtsamini võimalik seda turvanõrkust ära kasutada. Meile teadaolevalt tänasest on pakkumises ka juba pahavara, et seda turvanõrkust ära kasutada. Meile teadaolevalt ei ole seda veel tehtud ja me ei tea, kas see pakutav pahavara ka päriselt töötab, kuid see on selgelt selle ohu realiseerimise teinud reaalseks. Mis me selle viimase paari kuu jooksul oleme jõudnud teha, on siis arendada välja see moodus, kuidas sellest turvaväest ümber minna. Paraku tõesti see uuendatud ID-kaart ei jõudnud kõigi kodanikeni, mis oleks olnud meie ideaalvariant ennem, kui see ohu realiseerimine muutub tõenäoliseks. Ja ma tõesti ka vabandan selle eest, et see häda, mis meile peale suruti, me ei jõudnud nii kiiresti, kui me oleksime tahtnud selle lahenduse teieni tuua. Vast oluline on siin siiski öelda, et täna tundub, et ID-kaardi kauguendus on tööle läinud nii nagu ta peab. See meie poolt seatud piir 15 000 kaarti päevas on saavutatud, mis tähendab, et asi töötab, kuid paraku soov uuendada on endiselt suurem kui see 15 000, mis see piir meil ees on. Seetõttu ikkagi kõik inimesed, kes soovivad, ei saa uuendada. Aitäh. Nüüd on aeg küsimusteks ja... Võib-olla jätkaksin nüüd vaib, et võtaksin sõna taas üle, et veel kordas pilti, et keseis praegu on ID-kaardi uuendanud 40 000 inimest. Seda on tehtud nii PPA teenindussaalides kui ka kaugkuuendamise abil. Nii nagu Taimar ka ütles, kaugkuuendamine on käivitunud meie hinnangul tööle läinud. Ta on parem kui eile, mis on väga positiivne. Veel kord, teenindustes on järjekord väga pikad, peab sellega kindlasti arvestama. Paar sõna, mis saab edasi? Peatatud sertifikaatide uuendamiseks avab siis PPA klienditeenindussaalid laupäeval ja pühapäeval. Täpsemad kellaajad meie kodulehel või siis täpsustame homme kell 11 Politsei-Piirivalveametis pressikonverentsil. Kuni pühapäeva 5. novembri ilisõhtuni on kauguuendamise võimalus reserveeritud kõige enam e-teenused kasutatud inimestele. Nii nagu ka peaminister ütles, see loetelu oli siin ära nimetatud. Palun mõistame seda, tegemist on inimeste, kes aitavad inimese, kes päästavad inimelusid. Tegemist arstidega, kohtunikega ja nii edasi. PPA teenistustes saavad eesjärjekorras laupäeval, pühapäeval arstid ja riigiõigusvaldkonna töötajad siis samamoodi abi, et seda olulist teenust jätkata. Et nende jaoks töötab siis nii kaug ligipääs kui ka PPA teenindusest prioriteetide alusel. Me peame üsna tõenäoseks, et paljud ID-kaardi kasutajad on juba nende seast kauguuendamise kaudu turvalise ID-kaardi saanud. Seepärast analüüsime olukorda, jälgime olukorda, anname täiendavalt ka teada. Nii nagu ütlesin, pikad ootajad, palun tuleb sellega arvestada, meie teeninduste lahtioleku ajad, need on üleval meie kodulehel. Palun seda kindlasti jälgida ja viimane sõnum järgmine info meie poolt homme kell 11 Politsei- ja Piirivalveametis. Aitäh! Ja nüüd on võimalus küsimusteks. Öeglis, palun oma nimi välja, kellele küsimus on. Ja tervist, Priit Rajala, Aktuaalne Kaamera. Kas teil on praegu teada, et Eesti ID-kaardi personaalne võti on lahti muugitud? Kas on võltsitud digiallkirja? Kui jah, siis kes on selle teinud? Kui ei, siis kelle poolt te ootate seda kõige tõenäolisemalt seda rünnakut? Aitäh! Aitäh! Me ei oota seda rünnakut üldse ja me tegutseme iga hetk selle nimel, et seda rünnakut ei saaks kunagi ka toimuma. Nii nagu
Taimar Peterkop minu kõrval ütles, ei ole tänaseks meile teada, et on reaalselt toimunud identiteedi vargus, aga need otsused tuleb teha sellepärast, et seda ka ei saaks toimuma. Raimo Poom, Eesti Päevalehest ja Delfist. Kas te saaksite palun siiski selgitada, miks ei saa seda 15 000 uuendamise piiri nagu tõsta? Mis takistab rohkematel inimestel korraga lasta seda kaarti uuendada? See protseduur, kuidas toimub ühe ID-kaardi uuendamine, hõlmab nelja erinevat asutust, on tehtud väga turvaliseks, väga palju kasutatakse erinevat krüpteerimismeetodeid ja see hõlmab endas põhimõtteliselt uue elektroonilise identiteedi selle ID-kaardi peale panemist. Ja see süsteem on üles ehitatud nii-öelda rahuaja peale mõeldes, kuidas me igapäevast elu korraldame. Nüüd selline kriis ID-kaardiga me ei osanud ju ette näha, et nii suure mahuline asi võib juhtuda. Ja selle süsteemi ümberehitamine, selle süsteemi sertifitseerimine oleks võtnud aega väga palju kuid, mida meil ei olnud, mis tõttu me ei saanud seda mahtu juurde tekitada selle aja jooksul, mis meil oli antud. Sven Soivert, TV3, küsimus peaministrile, et kui ID-kaartidega on probleeme, siis kas maksuameti poolt on oodata ka leebemat suhtumist, kui nüüd kohe-kohe kukkuvaid deklaratsioonid esitamise tähtaeg või suuda raamatupidajat järgida? Aitäh selle küsimuse eest, et me arutasime kõiki neid valdkondasid täna, nagu ka Elmar Vaher ütles, et need ametid, mis tegelikult pakuvad meie inimestele Eestis kindlust, pakuvad abi. Sageli on see abi seotud meie kõigi tervisega, aga ka need inimesed, kes reaalselt igapäevaselt peavad tegema ülekanded ehk raamatupidajad, et need grupid on kõik hetkel fookuses, et teha kõik endast olenev, et see segadus, et see ebamugavus oleks võimalikult väike ja saaks võimalikult kiiresti lahendatud. Veel kord, küsiks nagu täpselt, et kas saate täpselt selle nüüd üle käia, et nüüd nädala vahet, homme siis südaööst, läheb sertifikaadid tühistatakse, siis kuni läbi nädala vahetuse on piiratud, ma saan aru, see kauguuendamine. Ja ka siis esindustes on siis eelisjärjekord nendel, mis te mainisite, aga ma saan, kas siis esmaspäevast saavad jälle kõik kauguuendada ja nii kuidas nagu tahavad, et ei ole enam piiranguid. Ja kaua see kauguuendamine, kas see on märtsini, nagu ma aru sain? Ma käin siis lühidalt üle, et alates homsest kella 12. päeval algab selline võimalus nendel inimestel, kes töötavad siis kas meditsiinisektoris, riigi õiguse valdkonnas või kes teevad perekonnasisi toiminguid, aga ka need inimesed, kes kasutavad usinasti ID-kaarti erinevates e-teenustes. Et nendele inimestele on võimalus, et nad läbi kaugu uuendamise saavad oma sertifikaate uuendada. Selline kord, nagu te ütlesite, on tõesti siis kuni pühapäeva õhtuni. Alates esmaspäevast on kaugu uuendamine, sertifikaatide kaugu uuendamine kõigile inimestele taas loodud. See ei tähenda seda, et need inimesed, kes ei tööta meditsiinisektoris, kes ei tööta riigiõiguse valdkonnas, kes ei tööta perekonnasisi toimingutega ei tegele või kes ei kasuta usinast ID-kaarti, et nemad ei saa midagi teha. Saavad küll. Selleks on võimalus politsei piirivalveameti esindustes ja nii nagu ära Elmar Vaher ütles ja ka mina ütlesin, see on see põhjus, miks need esindused saavad olema avatud ka nädala vahetustel. Tõsi, ka seal esindustes
teenindatakse neid inimesi, kes meid aitavad kõige rohkem, näiteks arstid ja meditsiinipersonaal esmaselt. Sertifikaadid lähevad kinni homme õhtu, see on siis reede vastu laupäeva kell 24.00 ja kui küsimus oli, kui pikalt saab siis kaugkuuendada kõikidel Eesti elanikel alates esmaspäeva hommikust, siis see vastus on 31. märtsini 2018. Kui tohin, ma täpsustan veel korra, et me jälgime laivis, nii nagu ka peaminister ütles, kui me kell 12 pakume selle rohelise tule elutähtsate teenustel töötavatele inimestele, siis kui need ei teki, siis lihtsalt me anname selle koormust kogu aeg laiale ringile kõikidele kätte, nii et see ei ole nii, et nädalavahetusel on nüüd üks olukord ja esmaspäevast hakkab uus olukord. Ei, et me oleme väga kliendikesksed, hindame kliente pidevalt ja anname lihtsalt ressurssi peal. Ma tahan veel nii palju lisada, et ei ole selles mõttes nagu mingiks paanikaks põhjust, et inimesed, nagu ma nimetasin, kes kasutavad näiteks mobiil-ID-d või kes kasutavad ID-kaarte ainult isikut tõendava dokumentina, et see ei tähenda seda, et nüüd kõik peavad tulema laupäeval, pühapäeval, PPA esindust uste taha, et see teenus jääb kesma, nagu ma ütlesin, jääb kesma alates esmaspäevast järgmise aasta märtsiku lõpuni, et selle mõttes mingisugust paanikaks kindlasti Eesti ühiskonnas põhjustana ei ole. Sven Soivar, TV3-st täpsustav küsimus, et kui homme kella 12 on see nii-öelda, kellel on väga vaja, siis kas need inimesed saavad kuidagi enne teada, et nad sinna kategooriasse kuuluvad ja kuidas on defineeritud see usin kasutaja, et kes see on ja kas ei teki seda, et lihtsalt kõik igaks juhuks proovivad, et järsku ma olen ka usin kasutaja? Ja, aitäh küsimuse eest. Jah, me teeme otse teavitust nende inimeste osas. Me oleme palunud nende valdkonna IT-inimestel anda teada, kes need arstid on, kes on need kohtunikud, kes on need töötajad, kellest oleme väga palju nädalavahetustel, et neile siis võimalus luua. Ja kuidas nad on tekkinud sellisel moel, et me oleme võtnud ette ühe sihtgruppi, kes kasutab, on 3 kuu jooksul vähemalt 100 korda siis kasutanud ID-kaardi olevaid e-toiminguid ja selle kaudu siis läheneme. Veel korra, ma pean üsna tõenäoliseks, et nende hulgas on suur arv inimesi, kes on juba ära uuendanud. Me vajame natuke pisut aega, et saada täpsemaks ja selgemaks, kes nad inimesed on. Jah, Priit Rajala Aktuaalsest kamerast. Üks küsimus veel, et kui te 5. septembril rääkisite sellest teoreetilise turvariski avastamisest, kas nüüd pärast nende Tšehhi teadlaste teaduste detailide teadasaamist ja 2 kuud tagasi oli jutt sellest, et see on tõesti teoreetiline, see on hästi kallis. Kas nüüd on teil saabunud mingi selgus, et ID-kaardi, sertifikaadi, identiteedi, vargus on läinud sedavõrd lihtsamaks ja odavamaks, et tuleb kiiresti need sertifikaadid peatada. Aitäh! Nagu ma ütlesin, 2 kuud tagasi või seal septembri alguses me rääkisime sellest, et kõigepealt tuleb teha selline esialgne investeering, et see pahavara toota ja siis osta mingi arvutusvõimsus sinna peale, mis maksab orienteeruvalt 20 000 to 40 000 dollarit ühe sertifikaadi kohta, siis nüüd on ilmenud oht, et see esialgne investeering on siis tehtud, et see pahavara on võib-olla turul olemas. Mis tähendab, et siis jääb veel see investeering sinna arvutusvõimsusesse. Et seda on võimalik siis osta selle raha eest, aga on olemas ka tegijaid, kellel on see arvutipark juba olemas ja kasutavad lihtsalt ära. Siis on ainult elektriarve, mis on no ikkagi seda arvutust, mis läheb vaja, on ikkagi jääb sinna võib-olla 1000 dollariligi. Et see tõttu lihtsustades võib öelda, et praeguse info kohaselt on jah, see läinud kergemaks ja odavamaks. Barbara ja PNS küsimus Taimar Peterkopile, et kas nüüd siis on võimalik ja kas on plaanis tõsta seda kaugkuuendamise võimalust ka üle 15 000 inimese päevas? Me loomulikult, kui see võimalus oleks, me tõstaksime selle taevani, selle piiri. See 15 000 on paraku see, kõikide nende erinevate osapoolte ja nende keeruliste protsesside koos toimes olev arv,
Kui me saaksime seda tõsta, me loomulikult tõstaksime seda, et nii, et kõik Eesti inimesed saaksid kohe ära uuendada. Paraku see limiit, tehniline reaalsus seab meile selle piirangu ette. Sven Soivar, TV3 uuesti, et kui te ütlete, et pahavara on nüüd olemas, siis kas teil on ka infot, kes selle ära tegi ja kust see pahavara liikvel on läinud või kes seda turul pakub? Ei ole. Täpsemalt infot, mida avaldada, mul siin ei ole praegu. Kumb siis, kas teil ei ole infot või te ei saa seda avaldada? Kus ei see... saa avaldada seda. Üks küsimus veel, see ID-kaardiga on seotud ka kogu see Eesti e-residentsuse programm ja osa Eesti nii-öelda kuvandist väljaspoole, et seal sees on, kes peavad uuendama, on kindlasti ka neid e-residente. Kas teil on plaanis kuidagi nagu neid teavitada ka mingisuguses rahvusvahelises keeles vormis siin sellest, et sertifikaadid lähevad kinni ja mida nad peavad tegema, et mitte nende seas segadust tekitada? Kindlasti me seda teeme nii, nagu me tegime ka seda septembri alguses, kasutame oma diplomaatilisi kanaleid ja loomulikult ka e-residentidele anname selle info teada, et nagu ma ütlesin, Eesti e-riigi lugu põhineb kahel väga olulisel tunnuses, on usaldus ja avatus, me ei võta kumbagi maha, me jätkame selle usalduse avatusega. Ja kas see kuidagi rahvusvahelises pildis annab fooni, no hetkel ei tea, sest me ju täna alles anname selle avalikult teada, nii palju kui on minul olnud rahvusvahelisel tasandil erinevaid kohtumisi, seal hulgas eile Soomes Helsingis 8 peaministriga siis Põhja-Balti regioonist, siis vastupidi on seda Eesti digi lahendusi Eesti e-riiki tunnustatud, toodud eeskujuks ja ma arvan, et ka see tänane otsus ja kõik need päevad, mis on olnud septembrikuu alguses tänaseni, on näidanud, et me soovime selle asja ära remontida, korda teha, muuta seda veel turvalisemaks, veel kindlamaks. Võib-olla tuletan siin veel kord meelde, et see ei ole meie loodud olukord. See on tegelikult globaalne probleem, ja see viis, kuidas Eesti on otsustanud seda probleemi lahendada, on toodud tegelikult paljudele teistele eeskujuks. Et ma olen seda küll korra juba rääkinud või mitu korda, aga ma toon veel kord näite Slovakkiast, kes sulges kõik oma sertifikaadid ja inimesed peavad kõik kohale minema, et saada uued korralikud kaardid. Et see kindlasti oleks Eesti elanikele märksa raskem kui see tee, mis me oleme valinud. Jah, ma täpsustaks korraks siit samast, kas teil on infot, et Slovakkias muugiti sertifikaat lahti ja siis ma esitan minu poolt lõpuküsimuse peaministrile. Minul seda infot ei ole, et see oleks ära tehtud. Küll on mul info, et seal kohalikud häkkerid tulid kokku ja panid siseministri ID-kaardi murdmisest välja autasu ja siis tekis sellest selline rahvuslik sportlik üritus. Aga minule teadaolevalt ei ole see neil õnnestunud. Ja härra peaminister, 5. septembril ütlesite, et probleemi lahendamiseks, mis iganes see maksma läheb, kas teil on praeguseks teada, kui palju see probleem on Eesti riigile maksma läinud? Aitäh. Eesti riik on ju teinud teatavad eraldised, nii RIA kui PPA teavad seda, et see on see koht, kus me teeme koos, kus me käitume aktiivselt, kus kindlasti ei hakka ütlema Vabariigi valitsus, et seda või seda reservfondist ei saa eraldada. Siin on kõige olulisem on see sama meie inimeste andmete turvalisus, meie inimeste andmete kaitsmine ja ma olen jätkuvalt selle seisukohal, et selle taha kindlasti ei jää asi. Need vigaseid kaarte on kasutusel, nagu siin te võitate ka Slovakkias, Austrias firmades, et kas see pahavara on loodud eesmärgiga rünnata Eesti süsteemi või te lihtsalt teate, et see tarkvara on selline üldine ja loodud eesmärgiga rünnata kedagi teist, mitte Eestit? Teadolevalt on ta ikkagi loodud üldiselt seda nõrkust ära kasutama, mitte ainult puhtalt Eesti jaoks disainitud. Suur tänu kõigile, pressikonverents on lõppenud.